Mga otoridad asin simbahang katolika nakaandam na para sa papaabuto na simbang gabi asin Misa de Gallo ngunya na Disyembre. Ang bilog na detalye sa report na ini. Pirangal daw ang tesan pagpuon kan tradisyonal na simbang gabi asin Misa de Gallo kan simbahang katolika. 100% nang nakaalerto ang lado kan mga otoridad. Sigun sa Naga City Police Office, day mababa sa 4 na PNP personnel ang sa indang ide-deploy sa kada simbahan sa syudad ni Naga. Kabali na digdian mga convergence area o mga lugar na piguruso kan dagmang na tao. Initanganing mamantinir man giraray ang seguridad asin pasi orden sa mga nasambitan ng lugar. Saro kaya sa babantayan kan mga kapulisan ang posibleng huma kan maniba-ibang krimen siring kan panahabon. Muli po amin naming pinapaalala na itong darating po nitong Kapaskuhan, makiisa po tayo sana na yung mga lalabas, kung maaari, wag na po tayo magsusuot na itong mga mamahaling mga alahas dahil hindi naman nagsasalamin yan sa talagang objeto ng ating pagiging Kristiyano. Apwera sa mga ide-deploy na PNP personnel, nakatalaan man na magbugtak ng checkpoint ang NCPO sa mga border kan syudad tanganing i-monitor ang mga lunadan na malaog asin maluwas tigdi. Katakod kay ni andam na masubot ang lado kan simbahan. Apwera sa mga kapulisan, nakipagkoordinar na sinda sa iba pang sektor, siring kan opisyalis de barangay asin mga tanod na nakakasakop sa mga simbahan sa syudad. We are very happy and nandun na yung excitement na mas maluwag ngayon at yung mga tao excited also and they are praying na sana talagang mawala na itong pandemic na ito totally. Dugang pa ni Oksiano, dawa 100% na ang pigaako na kapasidad kan simbahan. Padagos man ang sa indang pag-inkaminar sa publiko na magsulot man giraray nin face mask tanganing makalikay sa day pa natatapos na huma kan COVID-19. Kay banan si Carlo Abonita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.